Мыкӏэ нэщӏыр зыкъутэм теухуауэ псынщӏэу. Нэщӏыр зыкъутэр ара? Цӏыхум и кӏуэцӏым зыгуэр ехамэ, е а лӏыгъуэ, фызыгъуэ жыхуиӏэр. А щыр къыздеубыд, ушхэн, уефэн, мыдрей ещанэр. Ар щырикӏи Къурӏэным къыхощ. Абыхэм нэщӏыр якъутэ. Нэщӏым якъутэм и мызакъуэу, абы иужькӏэ а щым теухуауэ хьэнэфийхэм къыхагъэщ ар цӏыхум кэффарэ къытохуэ жаӏэ. Япэрауэ тобэ къихьыжын хуей, етӏуанэрауэ махуэр ипшыныжын хуей, ещанэрауэ кэффарэ къытохуэ жаӏэ. Кэффарэ сыт? Щхьэщитыкӏыным ипэ къихуэу сыт? Нэщӏыжын хуей, мазитӏ зэкӏэлъыпыту. Аращи, ар ӏуэху джэгукъым. Етӏуанэу нэщӏыр зыкъутэр цӏыхум езым хуейуэ зыгуэр къыдригъэхьеяуэ щыту щытмэ, шхын къыдригъэхьеяуэ щытмэ. Езыр хуэмейуэ, хузэфӏэмыкӏыу къыдрихьеяуэ щытмэ, абы икъутэкъым, ар хьэдисми къыхощ. Ещанэу мыткӏэ цӏыхубзэм ехьэлӏауэ нэмэз щамыщӏ зэманым ирихьэлӏауэ щытмэ, нэщӏи яӏыгъ хъуну. Ауэ нэмэзыр ямыпшыныжу щытмэ, нэщӏыр япшыныжын хуей. Ар икӏи жыӏэн хуей. Мыкӏэ цӏыхур зыгуэру щыгъупщауэ шха, зыгуэр ирифа, абы щхьэ и нэщӏыр къутэ икӏи ипшыныжыни хуейкъым. Щытмэ, щыгъупщауэ цӏыхум зыгуэр ищӏауэ щытмэ, абыкӏэ жэуап ихьыжкъым, ар хьэдисми къыхощ. Ар езыгъэфари езыгъэшхари Алыхь Тэхьэлэращ. Ауэ зыгуэр и жьэм жьэдэлъу игу къэкӏыжауэ щытмэ, иригъэнэх хъунукъым, ара? Щытмэ, жьэ кӏуэцӏым жьэдэлъыр и ӏэм иӏыгъым хуэдэ мэхъу цӏыхум. Ара? Жьэ кӏуэцӏыр и щӏыбым щыӏэу къебж. Ара уи жьэм псы жьэдэбгъэжыхь хъунуи щӏэхъур. Андез къыщыпщтэкӏэ уи жьэм псы жьэдэбгъэжыхь хъуӏэ, ущынэщӏым ирей. Щӏэхъур а жьэ кӏуэцӏыр и щӏыбымкӏэ щыӏэу къеплъытэри ара. Аращи, жьэ кӏуэцӏым жьэдэлъыр къыжьэдэхыжын хуей ӏэмал имыӏэу цӏыхум игу къэкӏыжамэ. Ар уэ уи жьэра зи гугъу къыщӏыр. Нэгъуэщӏым и жьэм жьэдэлъу плъэгъуамэ-щэ? А? Жеӏэн хуей, хьэмэрэ мыр Алыхь Тэхьэлам егъашхэри и гугъу сщӏынкъым жыпӏэну. Сыт нэхъ пэжыр? Жеӏэн хуей, тӏэ, тӏэ, игу къэкӏыжын хуей. Ар аль-амру бил-маруф уан-нахью анил-мункар жиӏэм хеубыдэ. Къэгъэувыӏэн хуей. Мыкӏэ мыри зымыщӏэ щыӏэнкӏэри хъун цӏыхум зыгуэркӏэ жэщым зигъэпскӏыжын хуейуэ апхуэдэ щхьэусыгъуэ иӏэу нэху къытещхьауэ щытмэ, уэхътыр къихьа пэтри ягъэ кӏынукъым. Зэран хуэхъукъым ар нэщӏым. Иужькӏэ зигъэпскӏыж мэхъу. Жьэр лъэщӏыным теухуауэ цӏыхур нэщӏ ису. Уи жьэм псы жьэдэбгъэжыхь мэхъу жытӏа, ара, андез къыщыщтэкӏэ. Аращи, жьэ кӏуэцӏыр щӏыбым щыӏуэра. Ауэ уи дзэр плъэщӏынури абы хуэдэ. Уи дзэр плъэщӏыну зэрыплъэщӏым елъыта. Адэкӏэ зыгуэр емыхыныращ сытым икӏи. А мисуаккӏэ плъэщӏу щытмэ, нэхъ хъума хъуну. Псом хуэмыдэу мисуакыр нэхъ гъущауэ, цӏынэ дыдэу щымыту щытмэ. Ауэ щыцӏынэм дей ухуэсакъын хуей. Мыдрейуэ пӏастэ къагъэсэбэпу, абы зыгуэр хэлъ хабзэу. Аращи, абы ухуэсакъын хуей, абы уи ӏум кӏуэну, а уи ӏум кӏуар адэкӏи ехыну. Кӏуэ зыри хэмылъу ауэдэ гуэр щыӏэу щытмэ, ар ягъэ кӏыну. Аращи, абы дыхуэвгъэсакъ.